Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita akan melihat cara upgrade RAM dan juga SSD M2 di NVMe ya, di laptop HP HP 14S. Kalau ini TPN berapa ini ya, i130. Nah, langkah pertamanya kita bongkar ini dulu ya. Ini ada baut satu di sini. Kemudian di bawahnya kita tarik karetnya dulu. Kemudian ada bautnya di sini 3 ya. 1 2 3 ya. Setelah itu ada bautnya satu lagi di atasnya itu. Ada 2 lagi. Jadi total 6 baut yang harus kita buka. Oke, setelah itu kita angkat casingnya pakai alat ini. Walaupun bekas kartu perdana juga bisa. Oke, setelah diangkat, nah ini Mbak nampak apa ini namanya, slot untuk SSD NVMe dan juga slot RAM yang kosong satu ya. Ini SSD 128 kita pakai di sini, sedangkan untuk RAM-nya DDR4 4GB yang kita tambah. Ini merek PC Pro ya. Dan untuk SSD, ini SSD NVMe Color Fire 128GB. Ya, pas 28 256 ya, 256GB salah. Oke, bautnya kita pasang di ujung NVMe ya. Sebelum casingnya ditutup, ini kita coba langsung install ulang dulu pakai Windows 10 ya. Ini flashnya kita colokkan dulu, kemudian kita hidupkan, kemudian tekan F9 ya. F9 untuk pilih BIOS bootnya, bootingnya mana yang dibaca pertama. Nah, ini setelah nampak bootingnya kita pilih SanDisk UEFI. Oh, ini dia baru nampak ya, SanDisk UEFI. Kemudian kita pilih dan install ulang seperti biasa ya. Ini kita tunggu dulu sampai ke partisi. Kalau sudah nampak di partisinya berarti ini sudah bisa ya. Untuk langkah install ulang selengkapnya boleh dilihat, dicek di video kami sebelumnya. Oke, kita pilih Indonesia ya. Nah, ini dia sudah nampak di partisinya. Ini masih ada harddisk, data di harddisk yang lama ya. Sedangkan SSD NVMe ini paling bawah. Kemudian kita bagi. Oke, kita partisi menjadi satu partisi yang lainnya. Kemudian kita install di SSD NVMe tersebut. Oke, ini sistem ataupun recovery di harddisk yang lama kita hapus saja ya. Oke, setelah selesai semua kita install ulang dan kita tunggu hasilnya. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa di like, komen, dan tentunya di subscribe channel ini jika bermanfaat. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika nanti sinar matahari bisa masuk ke kaca, manfaatnya
kita untuk kebutuhan kita sudah tercukupi. Dan karena tanam sering atau hujan deras, saya bisa di area tertentu. Kalau kan rutin, minimal kita pilih sesuai pakan, ini kan sudah tahu di awal dia makanya dulu yang tersedia. Jadi kalau kita pastikan kadang ada daun atau sayur-sayuran seperti sawi, ditambah juga ya karena dia omnivora atau dimakan makan segalanya. Tanaman yang ada di dalam kandang ini itu saya kasih ya supaya mereka itu merasa ini seperti saya, ini seperti dua atau tanaman yang seperti ketapang ini atau ketapang sana.